batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. الجهاد في سبيل الله في كل، في أركان، في مجاهدين. جهاد في سبيل الله في مجاهدين في أركان. جهاد في سبيل الله في مجاهدين في كل مكان. يا رب العالمين، يا كريم، يا رحمن، Allah Rahmanur Rahim. Allaye eén uggúa ottór mazé olfo gorí mujahidinore fura duniyair de asé de kuna kuna hóbor ókkol zanai dedde Allaye. Toó foijjonto de asé de Bangladec, Amerika, Israil, baade Yariyo, RSO, Islami mas, itará kessú buzí kiyólla no farer. Añí Allah manúic hoddúr foijjonto de asé de iman sára óile hálotore buzí no fare de yián, ottó ibá mazé dahá zar de yián. Bicí olfo gorí mujahidin. Folostinor mazé 32,000, Arkanor mazé 10-20 házar. Fura duniyaire de asé de ekkuare soum mokot felai di felai di. Alhamdulillah, Allar kuwot, ya Arhamar Rahimin. Allah, tui Rahmanur Rahim, eén ken faros? Manúic toó buzí aái no farer. Bangladecor hóbor onora báiyainde soóne hoi no fari. Wallah, tarár hálot Allaye ze surotor mazé loi giyé goi, cerof de asé de, hodún Allaró jomaat, Allar dinolla buli jihad goredde manúic inore tará gereftar gorónor oijá loi, tarár decor hálottan keén ól hoile tuáñra Bangla hóbor no sóballa báiyain. Añí yó eto bicí aní no di gurúfor mazé, kiyólla onora Bangla hóbor no saiba buli aní no di dibo. Añí zaá dekír Bangladecor hálot, macállah, Allaye beggúnor rasta tuaina fán gorí félai de. Cerof fañssúa súa manúcor zoriya. Fañssúa súa manúic, Allaró jomaat, Allar nurani jomaat, Allar mujahidin, Allar dinore kaim goríballa buli fura duniyair mazé Allar din nocor óiballa buli jihad goredde Abu Ammar Jununi, Maulana Mustak sáb, taráre dóriyore Amerika, Israil, Bangladec endilla bifodot fori giyé de. Alhamdulillah, Folostinore de asé de sázin di Girise mani loiyé. Girise elam di félaiye. Folostin hoó de yián ekkán sázin dec, héen hoiyóre dhíkala diye hone Girise. Aijja Girise diye, ar din ar zone dibo, ar din ar zone dibo. Kiyá? Cerof Allalla buli loi ujililla jihad goredde tolla. Allah Rahmanur Rahim Kuranor mazé zendilla hoiyé, héndilla faa zadde. Manúcottú iman durbol hoddúr foijjonto óile de asé de, buzí no fare, yián ya buzí faillám de eriya. Mumen jomaator hálot baade omumenor hálot buzí faillám de. Allaye yaki diye buzí falla buli, alhamdulillah. Bála manúcore de asé de, aró de asé de Allaye buzí falla buli giyan buddí douk. Hás gorí añára Ruáingga ziín Salvation Armyr fokke asé, Allaye taráre duniyaittú nejat loiyaré de asé de moot gorók. Akérottú Allaye beggúnoré jonnotot dahil gorók. Manúic hoddúr foijjonto de asé de iman hára felaile manúic endilla obus ói fare. Macállah, dahá zar de. Añárattú hodún asé, Rifúzir mazé de asé de, Mog liyaré, Mogoré maribóu buli hoilé bóle íba Ruáingga noó. Allah dilor mazé tui eén ken ódde zendilla Kuranor mazé hoiyós, endilla ken duniyair mazé tui eén foman ken di faillí. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. Allar nobiré Allaye hoódde, ya Rosul, tuñí taráre de asé zeto biccác goríba gorógoi, tarár hañsé zeto de asé de, tuñí dinor hók foóñsaiba foóñsogoi. Zeto de asé de tuñí kucíc goríba goró, zeto cesta goríba goró. Ítara honódin iman nuaníbou. Ítara iman honódin kobul nogoríbou. Macállah, añáráttu manúic hodún Dil Mahammod ne Fil Mahammod bóliya, Muhóbbullár bóle giyaré bastobain gorédde. Leká teká ekká de dekílam. Mogoré marim hoóde íba bóle, Mogoré maribóu buli nam dóille, íba bóle Ruáingga noó. Ruáinggaré bóle ítara fottahár goríba lage. Hoddúr foijjonto beiman ar de munafek óile, Allar dinor uldha de asé de hotá endilla hoi fare, Allar jamaator uldha hotá endilla hoi fare. Allah Rahmanur Rohim, eén ken Allaye ziyán hoiyé yían. Wallah, Kuranoré zodi se Kuranor sáttoro no bointam buli, Kuranoré no buzitam buli, Allaye maf gorí dibou, hé acá loi tái zaitam boi. Aijja hínor mazé tal aññí yó ditam. Allah hefazot goijjé. Kuranor sáttoro banaiyé. Alhamdulillah, Kuranoré buzí farir. Alhamdulillah, manúic hínor honó cófat goróinna, honó cófat doinna, honó nosurot itará de asé de, honó saáijjo kiyamotor maçor mazé incáallah itará eka bonibó de. Ziíne Mogoré maribóu buli hoóde íba Ruáingga noó buli hoói elan gorér, Allar laánot tarár uore hoddúr foijjonto fori giyé hoilé, zeddúr foijjonto foron asé eddúr fori giyói, elém itará akér anzam jahannamot dahél ó foijjonto itará rasta yíanot táibo de, itará ar firi aiyó né nái. Itará no, duniyair manúic beggún beci hom manúic de asé de ehón Allar dinor fokké ham gorédde, tal dedde. Ar uin beggúne tal dedde. Sóna tuáñra Amerikar adde, Israilor, Bangladecor hálot tin tuáñra hóbor, bana Ruáingga hóbor loi fori táiba né? Ekkíni Bangla hóbor ekká sóna báiyain, tarár hálot ki ól? Amerikar hálot ki ól? Israilor hálot ki ól? Ín Allah fare de. Añára biccác no gorí de kiyólla? Añárar bútore noiya hotá ókkol moloi buli hoi hoiyóre añárar imanor mazé de asé de dahel gorá diyé. Etolla buli añára de asé de aijja iman hárai ói zargói de. Macállah, yá zettór mazé Kuranoré kessú buzíbar niyot loiyaré forir, Allaye buzíballa buli Allaye toufik diyé. Alhamdulillah, Allar hañsé beci cúkuriya. Te eddúr óile buzí faijjó buli acá gorír. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.